Kä South Sudan mi tekɛ mac. Including SPLM-IO. But now cɛ turn out ɛ ɣöö ruac yɛ latdɛ. Gulɛ deceive ni nɔ. Kɔn nɛy ti kɔn ŋäc nɛy ɛ ɣöö Ja̱ŋ wi̱cdɛ kɛɛl kɛɛliw. Tämɛ cɛ Mabor Dhɔl cɛ order. 2 day ago, I mean, kɛ jɛn juɔk ɛmɛ kɛɛliw. Ci cikɛ cop kä Laŋken i̱ cieŋni. Now we find out ɛ ɣöö cɛ Mabor Dhɔl cɛ order ɛn ɣöö Laŋken biɛ dhil yuan mac. Gɔaa ɣöö message mɛ bia share kä gaari kɔn ɛn ɣöö Dɛŋ Wuɔl mëë moc rɔɔdɛ ka cieŋ i̱ mi la lär nɛy yɛ ɣöö yɛn. Kɔn nɛy ti ci lɔcda thuɔ̱k te ruac mi gɔaa mi cä nɛn kä Dɛŋ Tuaŋ inin. Kɔn nɛy ti ci lɔcda thuɔ̱k kä Ja̱a̱ŋ. Ja̱ŋ mi bä ŋäth a Ja̱ŋ mi yi li̱w. I know wä cäŋ ëë te Nuɔ̱ri wä nɛn ɛ kap kɛ te dieen nhial i̱ ruac ca lat ɛ Dɛŋ Wuɔl i̱ dɔ̱ŋ i̱ thuɔ̱k ɛ puc. No. Ɛ jɛn ci bɛ jɔɔc ɛn tämɛ la̱t kɛ two thing. Number one, ɛ jɛn ruac ɛ cä la̱r yɛ cäŋ ëë Ja̱a̱ŋ ca ŋa̱c ɛ tämɛ ca kɛ lo̱o̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ca Nuɔ̱ri diaal te Garbini diaal ɛ ya yiëë kɛn tämɛ ca kɛ nyuɔ̱th deploy kä US, kä UK, kä Australia, kä Europe. Kɛ ɣöö ba ruac nan ɛ lat kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö ca Nuɔ̱ri ca la̱t ɛ jiäk ba gaak kɛn. Now jɛn ci bi jɔɔc ɛn thiaani. Ɛn ɣöö Mabor Dhɔl cɛ jɔɔc ɛn tämɛ ɣöö ca order ɛ Dɛŋ Wuɔl ɛ ɣöö ji̱n bi Laŋken bi yuan mac. Dɛŋ Wuɔl. Dɛŋ Wuɔl ɛ kuɛl ɛ pay ŋa̱c ɛ pay warɛgak ɛ dan pay ɛ gɔ̱r ni ɛ pan ni ɣöö. Ciɛ jɛ ruac la lär ni yɛn ɛmɛ yɛn Nuɔ̱ri. Ciɛn kɛ luk. Ŋa̱c jɛ ɣöö tɛn nɛy ti ci riɛk kä yɛ. Ja̱ŋ ɛ bä ŋäth ɛ Ja̱ŋ mi li̱w. Ɛ jɛn bä ŋa̱c ɣöö Ja̱ŋ ɛmɔ dɔ̱diɛn mi tɛɛ tëëkä mɛ cɛ li̱w ɔ mi cɛ kulɛ luny raar. Dɔ̱ŋ derɛ thuɔ̱k derɛ dɔ̱ŋ derɛ na bi la thuɔ̱k. But cu Ja̱ŋ mi yɛ ja̱l kɛ cio̱k kɛ da̱rɛ wä nɛ no. Tiɛtɛ kɛ kɛn general chief of staff ni diaal la gɛr kɛ ram mɔ bɛ bä la ni the same thing. Ba ram mɔ gɛr bɛ bä la ni the same thing. Kɛ ɣöö kɛn tekɛ kɛ agenda. Agenda. Mi ku Nuɔ̱ri lɛ thil kɛ jɛ. Mi la̱t kɛ kɛn. Tekɛ kɛ agenda mi cɔal i̱ ɣöö Nuɔ̱r ba dhil destroy. Kɛ ɣöö problem Nuɔ̱ri ca lar ɛ Gäräŋ. Gäräŋ mëë da̱ŋ la jiön ɛ Sudan kɛɛliw. Sudan ci mɔ South Sudan, Sudan kɛɛliw. Problem dee Nuɔ̱r kärɔa. Nuɔ̱r ɛ wee kap. Kɛ ɣöö Gäräŋ mëë cɛ cop ni ɛ kä Wulaŋ ben ciɛ ɛ kärɛ Wulaŋ ni cop. Ɛ cɛ cop wi̱i̱ Ga̱a̱c Tut. Balɛ gɛl a cial cuɔ kap ɛ Nuɔ̱ri. Cuɔ kap ɛ Nuɔ̱ri kap kɛ gaatkɛ. Kɛ ŋuɔ̱tkiɛn nɛy tëë kap kɛ gaatkɛ kɛ ŋuɔ̱tkiɛn ka tëëk kɛ män tämɛ. Mëë cuk kä Bilpam cɛ Ga̱a̱c Tut ni cuɛ wä lar ɣöö problem dɛ kä Junub kɛɛliw ɛ Nuäär kä Sudan kɛɛliw ɛ Nuäär. Ku la ja̱ŋdiɛn dee yɛn ŋäth ɔ gɛɛri. Tëëkɛ kä Nuäär kɔn ya̱r jak kä Garbini kä Jubɛ. Ala kök ruɛ̈ɛ̈ tɛɛ mi kualɛ ŋa̱c mi jɛ lar jɛ mɔ kiɛ lau kɛ ni ɛ thok dee tëët, I don't know. I̱ cɛ wee Gäräŋ mi thil i̱ nyuɔ̱ɔ̱n ba̱ny. Cɛ da̱a̱ kuäär. Aŋu dee ku la kac thi̱n nɔmɔ. Kä thuɔɔdɛ mi di̱i̱t. A jɛn nɔmɔ nɛn jɛ ɛn tämɛ la ja̱ŋ a bä. Dee Wuɔl pay bi ni cieŋ i̱. Na cɛ na jiö cieŋ i̱ cɛ na jiö. Ɣän cä ceasefire cä sign kä South Sudan ëëliw. Thil ram bi rɔɔdɛ nyɔk ko̱r mɛ yɛ ben. Now cäŋ ni juɔk kɛnɛ tim cɛ Mabor Dhɔl cɛ order. Mabor in tämɛ. Tämɛ ni ruun a wä nhiam bɛ Laŋken bɛ yuɛn mac. Cakɛ nöŋ dey. Cakɛ nöŋ everything. Ɛ Dɛŋ Wuɔl. Ca kuän ya nööŋ kɛ ɣöö wa Nuɔ̱ɔ̱ri nhɔɔni kuän. Kɛnɛ bɛl. I mean, kuän kɛnɛ dey mäcni. Ca na thol ɛ kɛn ɛ cieŋ i̱ bia bä ka̱p kɛ mäc. La mäc dɔŋni ti ca kulɛ päl ɛ ja̱a̱ŋ. I̱ ba kä bi yuɔrkɛ. Ka̱n kɛ la bä ka̱m kɛ bä. Ni kɛ ɣöö Dɛŋ Wuɔl mëë cäpɛ. Go̱o̱r ni ɣöö bi nɛy diaal bikɛ ben gua̱a̱th ti mɛ bo̱o̱th thi̱n. Bɛ order cop bä yuɔr piny ɣöö yua̱t ɛ Laŋken mac. Kɛ diɛn ɛnɛn. Ba Nuäär. Nuɔ̱ɔ̱r mi ci wut ɛ lät. Nuɔ̱ɔ̱r mi ci cär ɛ gɔaa. Bɛ wee mɛ tekä Jubɛ ɛ kumɛ. Mi cakɔ la̱r kɛ wuni. Ja̱ŋ mi la la̱t kɛ yɛ Dɛn Tuaŋ every single day. A wee ja̱ŋ tekɛ 39 law. Ti kuɛ go̱r wee bɛ fulfill ci riwdun ci kɛn a liŋ. Ɛ i̱ South Sudan, huh? South Sudan go̱rɛ ni democracy. South Sudan go̱rɛ ni ram mi i̱ wa i̱ ram mi la problem kärɔadɛ i̱ ɛ Salva Kiir. Mi ji̱ ram mi ruac inɔ malɛ mi te kɔn kui̱ kɛɛl. Kä la ŋot i̱ ruac i̱ South Sudan i̱ problem dɛ ciɛ ja̱ŋ i̱ problem dɛ i̱ ɛ Salva Kiir. Kä kua i̱ thiec Dɛŋ Wuɔl. Kä kua i̱ thiec jäny ni diaal kɔn i̱ ca Riek Machar i̱ ba Riek Machar i̱ ba lu. For what kɛ crime in diɛn. Mi ca i̱ wul i̱ thiec kɛnɛ di cär kɛ tɔrɔ. Ey, i̱ kɛn diaal i̱ Salva Kiir. Okay. Kɛ ram bi jiötdi. Ku ɛ ruacdu. Ku ji̱n tɛk ɣɔw mi cɔal i̱ South Sudan. Tiɛt jɛ mëë cɛ lar yɛ cieŋ i̱. Tämɛ ja̱ŋ go̱rɛ cɛ scenario mi ce̱tkɛ duŋ 2013. Ku ja̱ŋ mi cɛ ŋa̱c ɣöö jal luthni. Ɛ ja̱ŋ cɛ ŋa̱c in tämɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ lo̱ cɛ ŋa̱c ɣöö ba ja̱ŋ ba duun ɛ ŋa̱c. Bɛ ko̱r bɛ generate kä South Sudan. Bɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ kɔn i̱ lo̱k kɛ lo̱ŋ. Ɛ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ nööŋ, bɛ kɛ nööŋ ɛ kuäär. Ɛ jɛ naŋ ɛ ŋuɛn min tuil. Cɛ lar yɛ cieŋ ɛ, ɛn yɛ kɔaŋ nööŋ ɛn tämɛ. Kɔaŋ cuɔr alɛ. Kɛ ɣöö kɔaŋ ɛ jɛn ɛ bä gaat ji̱ käny. Ti cuɔp kɛ kuth dhiec ci kɔaŋ cuɔr alɛ ɛ yɛ ɣänä. Jɛ ram mi nhɔakɛ ja̱a̱ŋ nɔ. Tämɛ yɛ kɔaŋ cuɔr alɛ ɛ nööŋ. Cɛ mɛ bo̱o̱th ɣɔl yɛ nööŋ. Cɛ wur mi cɔali ŋuɛn min tuil yɛ nööŋ. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ba rɔ bi näk ɛ nuääri. Ɛ one of the chapter kä ja̱a̱ŋ ɛn ɛmɔ. A lät ni yɛn i̱ ciɛŋ. Kɔŋ cuɔr a lɛ̈ɛ̈ ba jakä governor, ba jakä deputy ŋu ba nööŋ. Ɛn ɛmɔ cäŋ ɛ jɛn gaarä wec mi la wecdu. Kɛ ɣöö cɛ jɛ ŋi̱c. Cɛ rɔ submit. Ɛ ɣöö ɣän kɔŋ cuɔr a lɛ̈ɛ̈ bä agenda ja̱a̱n i̱ bä lät. Ma bo̱o̱th dhɔl ca gak di diaal thuk ɛ ja̱a̱ŋ. Gak di diaal ma bo̱o̱th dhɔl ya thuk ɛ ja̱a̱ŋ. Ma jäl ma thilɛ gɛt. Kä jɛn inɛ nɛ temɛ bɛ ko̱r bɛ tɛr kɛ ɣöö bɛ ja̱ŋ bɛ depend kä laŋkiɛn. Ka nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱rɔ kula nɛy ti tëëdiɛn in. Ɛ dɔ̱ŋ lɛl ɛ ŋuäni ŋuɛn min tuil kɛ ɣöö ŋuɛn thilɛ mi cɛ peth kä ja̱a̱ŋ. Jiɛn ɛ kä Khartoum gua̱a̱th ɛ mi bɛ thi̱n cɛ rɛ gat man ni mɛ cɔal i̱ Tut Kɛw. Kɛ 2010 Tut Kɛw mëë wa ji̱ kɛn Riek Gai Kok kä muk cɛ bi̱i̱n mi la tek thi̱n kä Ŋa̱dɛŋ kä Khartoum. Kä mi la cɔal Khartoum inɛni in gua̱a̱n. No, ciɛ Khartoum inɛni. Cär mi tɛ gua̱a̱ jay Bahar in wun duɔ̱ɔ̱r. Ni ɣöö te ɣɔw kɛ mi cɔal i̱ Junub thilɛ mi te wi̱i̱dɛ. Dɔ̱ŋ kɛ kɛn nɛy tɔ̱ kɛ ɣöö te mi kuɔ ri̱ŋ kɔr kuankiɛn kɛ ɣöö nɛy te tɔ̱. Ka rɔ̱diɛn pek kɛ ja̱a̱ŋ. Kä ma bo̱o̱th dhɔl mi ya gat kɛ kulɛ thuk. Thilɛ gat kä kuaŋ cuɔr a lɛ a ɣɛɛ jiön a nɛmɛ mi wee kän ci kɔn ɛ luäŋ kɔn ɛ dit tëëk ɛ di. Ca bi lɔ luäŋ a gaat kɔn. Ɛ ri̱t kɔŋ cuɔr a lɛɛr. Yɛn nuääri cɛ na jiö kä ma dhɛrɛ mi duŋ di̱i̱t. Mi te ni dee ni thi̱n kɛ yɛn dee ni ti̱ti̱ kɛ yɛn gaat nuääri. Duŋ ja̱a̱n ni nɛmɛ. Mi wee kän canɛ thuk kɔn ɛ dit tëëk ɛ ti. Ca bi lɔ luäŋ a gaat kɔn. Tämɛ kɔŋ cuɔr a lɛɛr cɛ U-turn wä lɛl. Cɛ nɛy ti cop kɛ 500. Dholi ka jiök kɛn ŋɔrɔɔdiɛn. Cɛ kɛ nä. Kɛ course of 2 years. Kä jiök na mëëdan. I̱ kɔn nɛy ti tëëk ti mi wee kän canɛ thuk ɛn ɛmɛ. Gaat kɔn ca bi lɔ luäŋ. Kɛ nɛy ti 500 ti cɛ kulɛ nääl a jɛn ti. Ci dee ŋuäni ɣöö dee kɛ ja̱a̱ŋ. But ci kɛn ɛ ŋäc. Why? Bi rɔɔd kulɛ thiec wä, why ci kɛn ɛ ŋäc? Bi loc kä ruac yɛ lar yɛ cieŋ i̱. A wee ji̱n. Ala ji̱n. Mental yɛn, ala ca̱r yɛn, kuɛ jiɛc. Kɛn ci ka slave. Ala raan mi cɛ rɔɔdɛ submit. A cɛ rɔɔdɛ submit. A ɣöö liŋu te raar ɔ cä yɛ la ŋäcɛ. Mentally kä ŋa̱r kɔn. They all mentally they are done. Ala wä kɛ slave mentally. Tɛm ni ram mi a gaat kɛ diaal thuk jiaŋ. Ma bothol. Tämɛ derɛ wä kɛ wäri i̱ run i̱ muɔlɛ i̱ bɛ laŋ ken i̱ ca waŋ i̱ ja̱a̱ŋ kɛ wee ci gaa luny thi̱n i̱ ɣän i̱ bä wä cuɔth. I̱ kɛ wee, I mean, thil mi wee cuɔth thi̱n i̱ ɣän i̱ bä gaat. Kɛ wee gaat ci kɛ loc i̱ laŋ ken in diaal. I̱ kɛ wee ci gaa luny ɣän laŋ ken bä loc ni thi̱n cä duel wal i̱ destroy. But bä loc thi̱n bä ɣɔw juɔc dɔɔr. Why? Ɛ i̱ kɛ ɣöö te Riek Machar miakä Laŋken. Kä cieŋ ɛ nyurɛ kɛn ɛ Riek Machar kä Jubɛ. Riek Machar ja Laŋken. No. Kä mi kumɛ Bor kuɛl ɛ wä bɛ Laŋken bɛ wä yɔ̱a̱n mac jɔ. Ɛn yɛn duun Riek Machar. But cɛ i̱ ŋäc ɛ ɣöö mi lätdɛ ɛ agenda duŋ ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö mentally ɛ slave. Mentally wi̱cdɛ cɛ mal. Ram mi ci rɔɔdɛ submit. Jɛn ɛ lar yɛn i̱ kɔŋ cuɔr alɛ ca jakä deputy chief of staff. Cɛ gaat Nathir diaal yɛ kɛ bi thu. Ca naŋ ca nyɔk luc jɔw. Ni däman tɔɔt i̱ cual i̱ Puɔt Ka̱a̱ŋ. Ni ruac nan ku la ruac jɛ kä thi̱ji̱n. Duŋ mi ɛ wur mi pɛl. Puɔt Ka̱a̱ŋ ciɛ dämani. Duŋ mi ɛ wur mi la te car. Dhol tɔɔt nan. Dee la leader run. Dee la nuɔri lät kä mi gɔaa. Cɛ kɛ dee car. Ku ram mi ciekɛ ɣän ram mi ciek män min tuil mɛ car ruac ɛ kui̱dɛ mɛ. Ram mi ciekɛ tut kɛɛwni. Thilɛ kɛ mi ŋäc kɛnɛ kɛ a ɣöö ɛ nuäär ram mi tëëdi. Ɛ däŋni ti nuäär ɛ lɛ ŋu. Thilɛ mi ŋäc kɛnɛ thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn kɛ pi̱i̱r rɛy nuääri kui̱ kɛnɛ ɣöö nuäär ɛ lɛ ŋu. Pekɛ ɣöö ɛ mi ji̱n mi ti kɛ kuän mi ci mi̱th ɛlɔ̱ŋ ci ji̱ pɛn yɛ ni̱nɛ. Then ba i̱ cɔl i̱ raan. Ɛ jɛn ca ruac ɛ kui̱diɛn. Lakin kɔŋ cuɔr alɛ. Cɛ nyieeny kɛ ja̱ŋ kɛ ciöt nuääri. Ma bo̱o̱th dhɔl. Cɛ nyieeny kɛ ja̱ŋ ca gaat kɛ diaal thu. Mi ŋäc yɛn ɛ ɣöö ko̱r ma kalɛ di̱t ëëdan. Gatdä mi cual ruac ma bo̱o̱r. Ca näthin. Ko̱r ma kal. Ram mi ciek gat kɛ to̱l ciɛ tɛ baŋ kɛ ɣöö gaat kɛ tekɛ kɛm ni̱ni ka̱n gaat kɛ ka̱n kɛ nä. Jɛn ɛ kul jɛ kä jɛ ram ɛ cuɔl Laŋken. Ku la ɣöö duɔ̱ɔ̱r ɛ bi ben ɛ. Kä lät ɛn ɔmɔ gat kɛ to̱l ciɛ. Kɔn ji̱ Laŋken ci nɛ kui̱c ɛ ɣöö Laŋken ciɛ cuɔ̱th ja̱ŋ. Cuɔ̱th Bol Makuëë kɛnɛ gat kɛ to̱l ciɛ. Ɛ ken ja̱ŋ ɛ ken ɛ ni cop. Mi ji̱ ram pay ben. Message ɛmɛ ciɛɛrɛ. Kä nuääri a ɣöö ma bo̱o̱th dhɔl ca order in temɛ. Kɛ kɔr 2 day ago. Ɛ Santino Dɛŋ Wuɔl ɛn ɣöö Laŋken bi wä thi̱n. Tämɛ cä liŋ i̱ wa ci gaat kɛ ɣöö liŋ kɛnɛ ci gaat cikɛ luny ɣä Laŋken. Ca order Dɛŋ Wuɔl ɛn tämɛ ma bo̱o̱th dhɔl ni da̱rɛ wä ti la ni̱n ni nyuurä. Ala ɣöö jiɛn ɛ wee Laŋken wee yɔ̱a̱n mac. Ɛ mi tuɔɔk ɛn tämɛ. Ani ɛ ɣöö run ɛ wä kä muɔlɛ ya wäri daatu. Tëë kä ɣöö derɛ ben ɣä Laŋken ni ɛ walɛ ya nɛ jiö ni nɛ i̱ but ɛ kä mi cual rim. Kɛnɛ dee riɛŋ cɛ jiɛɛn. Ɛn ɣöö thilɛ ɣä confirmation mi gɔaa. Ɛn ɣöö ciɛɛrɛ ji̱ ram mi te thi̱n ɛ ba wä jiɛ kɛn tämɛ cä wee yua̱rɛ telephone ni dɔ̱ŋ ca wäär. Ɛnɔ dɔ̱ŋ bɛ lɛ te ni kɛ wee bi ruac kɛ kɛ ŋa̱r kɔn ku la wee ŋäc kɛn ɛ bɛ ɛn wee. But yɛn wä rɛ kɔ̱kiɛn ɛ dɔ̱ŋ mi cia pär kɛ wee ci dɔ̱ mac ɣɔ̱ ba wee ŋuc ci dɔ̱ mac röt kɛ jɛ mɔ. Ɛ ɣöö Santino Dɛŋ Wuɔl cɛ wur mi cuɛl ma bo̱o̱th dhɔl cɛ order ɛ ɣöö ji̱n Laŋken cä liŋ ɛ ci gaat cikɛ luny thi̱n. Biɛ dhil wä yɔ̱a̱n mac. Kuɔ ciɛ duŋ Riek Machar kuɔ mi ɛ ay wä Riek Machar jɛn ɔn tekä Jubɛ. Ɛn i̱ go̱o̱r kɛn i̱ gaat nuääri min ci ma bo̱o̱r ɛ kulɛ ŋäc. Ba gaat agenda duŋ ja̱a̱ni ba gaat nuääri ba juɔc dɔɔr. Ci gaat nuääri bi thieth, ci gaat nuääri bi gɔ̱r, ci gaat nuääri bi tëëdi. Lakin ram ci ma bo̱o̱r thil mi ŋäc thi̱n. Kuɔ mentally ala wi̱cdɛ mentally. Ca slave. Ɣän ɛ jɛ ruac lar yɛn ɔ yɛn Nuääri diaal. Bi wudun bɛ te jiɛnä bia ŋa̱c ɣöö Laŋken. Ɛn tämɛ ci gaa luny thi̱nä ca dee ca nyɔ order ɛ Dɛŋ Wuɔl ɛ ɣöö bɛ wä kä Laŋken bɛ wä yɔ̱a̱n mac. Ma bo̱o̱th dhɔl ɛn tämɛ anytime from maybe from tonight, I don't know, tomorrow, 2 day from now bɛ Laŋken bɛ yɔ̱a̱n mac. Ko ca order, ca order already. Ku la wee kɔn ŋäc kɔn Nuääri kɔ̱kiɛn. Yɛn nɛy diaal kɔn tekɛ Facebook ni, kuayɛ la̱r thank you ɛlɔ̱ŋ, kɛ wee yɛn, mi lät yɛn ɛ ŋa̱c jɛ ɣöö ɛn tämɛ ɣän cä lɛ la ba̱a̱ni ciɛŋ. Lakin mi lät yɛn ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ nɛɛni kɔn. Wuni ji̱n cu rɔɔdu cany. La la̱r jɛ yɛn ɛmɛ ni ciaŋ yɛn Nuääri. Ji̱n cu rɔɔdu cany. Ji̱n ji̱ Nuäärä kɛɛl ɛmɔ. Mi gui yiëë dɔ̱ŋ thilɛ ji̱ lua̱ŋ ti kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t kä Nuäär society. Min kualɛ kui̱ kɛn gat kɔn te ɣä Jubɛ. A ɣöö ram mi kɛl ciɛ mëë wa ya lar ji̱ luaak kɔ ji̱thɛ. A ɣöö ram mi kɛl mi cɛ jiɛɛn dee nɛy ti 100 dee kä ba̱ny piny dee ram mi kɛl ɛmɔ dee wä gör. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n gat Nuäärä nɛmɛ. Ti kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t kä society dan. Mi ci Kuoth i̱ moc kɛ voice. Mi ti kɛ nɛy ti 10,000 followers. A cäŋ cikɛ 10,000. Kä la ruac ji̱. Kiɛ la ku ŋɔak puɔth a cäŋ ci ruac. Ciɛ gar kɔn tekɛ comedy ni. La ji̱ duaali ti kɔn. Ba ruacni kɔn ti ba kɛ puɔth kä nyinkiɛn. Ɛ jɛn lat ɛn ɛmɔ. Cu rɔɔdu cany, cu rɔɔdu guiy ɛ ɣöö ji̱n thilɛ ji̱ lua̱ŋ kä society. No. Ti̱ni kɛ gua̱a̱du. Ji̱n nyimaar ɛmɔ ala lätdi ni duaal. Bɛ tekɛ nɛy ti ba tok wä dɔl in cieŋ ɛmɔ kɛ ciötdu. A ji̱ ram mi la lätdi ni leŋu. A ji̱ lam mi ɛn ni mɔ luäŋi. Tɛkɛ mi ci dee mi luäŋ kɛ lätdi ni ɛn kɛ luk. Cikɛ example ɛ lar yɛ cieŋ i̱. Ci na dee tum la doctor. No. I never did it. Kä cä dee mi lɛl. Ko I don't know. But bɛ te ram mi bi na tum. Okay. Bɛ te ram mi kel mi bi na la lär. Bɛ te ram mi kel mi bi na moc kɛ nyin duali. Cu rɔɔdu cany kɛ community dan. Ŋäcni ɛ wee ji̱n ti kɛ values. Lakin min ku la very important ɛ ɣöö lɛlɛ kɛɛl. Cu compete kɛ dämuɔɔr. Ɛ i̱ ŋa muɔcɛ yut tekɛ nɛy ti 30,000 followers i̱ ŋu thilɛ kɛ naath ɔ? No. You do your best. Te ni ji̱n kɛ followers ni da̱a̱r rɛw, do it. Kuɔmɛ bi lat ɔ bɛ nɛ kɔn wä te. Ɣän ɛ jɛ ruacdɛ la̱r yɛn ɔ message mɛ ciɛrɛ ɛ wä mɛ bo̱dhɔl ɛ wäri ɛ Arun anɛ.